Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum rahmatulлахи ва баракатух. Қадірменді ағайын, сіздермен Наср сүресінің оқылуы мен талдауына тоқталып өтейік. Ең әуелі Наср сүресінің оқылуына бір тоқталайық. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.